Kuidas need ettevalmistused siiamaani on sujunud? Siiamaani on sujunud edukalt, et eks kaalu üles viimine ei ole niisama lihtne, kui seda on vaja kvaliteeli arvelt teha ja see võtab oma ajani, et loodame, et see kõik läheb hästi. Mis sa hengi arvad, kas maagus jääb olümpiaalaks? Jääb. Miks sa nii arvad? Ta on nii suurde traditsioonide kala, et ma ei suuna uskuda, et see väljumalt langeb, et praegu on veel nii, aga vaadates ringi maailmas, mis toimub praegu ja mida selle jaoks tehaks, et see maailmas olümpiaale tagasi saaks, siis ma olen päris kindel, et see saab tagasi. Täna on tegelikult siia puuli tulemas kaks väga väärikat vastast. Kui sina oleksid puulis ja ma tuleksid sinu vastu, mis sa arvad, kum nendes oleks sinu jaoks raskem vastane? Ära hakka üldse keelutama, ära hakka üldse mulle mingi kudu ajama, ütle mulle lihtsalt kum. Mõlemad on väga tugevad vastased. Ma olen väga hea, et te teate väga võrdsed vaatajad. Nad on oma tasemelt olnud juba aastaid, üksteise vastu niimoodi võrdsed, nii et mul on seda väga raske ka tööd. No ma arvan, et täna on üks esimestest sammudest ka teadmaks, et kum neist on lähemal teie esindavaks Eestit. Mul on sulle viimane üks ainus küsimus. Sinna on vaatamas peaaegu tuhanded inimesed nii läbi meie telekanali kui ka siit samas. Mis on sinu sõnum meile? Toetage Eesti maadust, minge Facebooki lehele ja likeige Eesti maadust. Ja lugege veel rohkem informatsiooni maaduse kohta maadus.ee lehelt ja Eesti maadus.ee lehelt. Ei tea, ei tähtele. Daamid ja härrad, Heiki Noobi! Oli!